Sam 84. Pathian phatna, Pathian intual ngaihna, Korah tapate phatna la. Sepaihte Toupa aw, na omnate deihhuai na tele. Ka hinna in Toupa huang sung intualte a ngai mahmah a, ahi, a bahpih hial a, ka lungtang leh ka sa Pathian hing kiangah a kikoukhia hi. Ahi, kawlgit in inn a mu a, lensiam in leng amah adingin bu a mu, a nou koihna dingin. Sepaihte Toupa aw, ka kumpi leh ka Pathian, huai nangmah maitamte ngei ah, na inn a omte nuam a sa ua, nang a hon phat gige ding uhi. Nangmah ah hatna nei mi in nuam a sa hi. A lungtang a Zion naihna lamliante om in, Baka phaizang a tot un, tui thuk omnate a bawl ua, ahi, vuahtui kemasa in vualzawlna in a khuh hi. Hatna akipanin hatna, hatna akipanin hat nawnsemna ah a pai ua, Zion ah Pathian ma ah a kimusak chiat uhi. Toupa sepaihte Pathian, ka thumna hon ngaikhia inla, Jakobte Pathian aw, na bil na doh in. Pathian ka phaw pen uh aw, en in, na thaunilhpa mel en in, na huang sung intual a ni khat om tuh mun dang a ni 1000 sangin a hoih zaw hi. Gitlouhna puaninte a om sangin Pathian in kongkhak ngaktu hih leng ka ut zaw hi. Toupa Pathian i ni leh phaw ahi. Toupan hehpihna leh thupina a pe dinga, diktaka omte lakah thil hoih a it kei ding hi. Sepaihte Toupa aw, nangmah muang mi in nuam a sa hi.